Орудный падеж, зэбсэгэй падеж. Отвечает на вопрос хэнээр, кем, юугээр, чем. У орудного падежа в бурятском языке всего одно окончание — аар. Однако в зависимости от того, к какой основе оно прикрепляется, окончание видоизменяется. Само окончание аар, ээр, оор, өөр употребляется после кратких гласных, кроме и. Хана, ханаар. Соло, солоор. Бүд, бүдөөр. Согласных: Байгал, байгалаар. Бэлэг, бэлэгээр. Домог, домогоор. Окончание яар, еэр, ёор употребляется после краткой гласной и. Дали, даляар. Хани, ханяар. Неустойчивых ң с предшествующей краткой гласной. Хонин, хонёор. Морин, морёор. Мягкого знака. Автомобиль, автомобиляр. Окончание гаар, гээр, гоор употребляется после долгих и ударных гласных дифтонгов. Бээлэй, бээлэйгээр. Эжы, эжыгээр. Кино, киногоор. Заднеязычного ң: ан, ангаар. Дэн, дэнгээр. Зан, зангаар. Неустойчивых ң с предшествующей долгой гласной. Тэмээн, тэмээгээр. Ашаан, ашаагаар. Бараан, бараагаар. Буряадаар зүбөөр бэшэе.